Ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Om Wighnamastu Namo Sidham. Tasmai namo jnana tamo dayu. Ana sira Maharsi. Inggih, wénten punika Ida Sang Guru. Tan hana kapingging nira. Tan wénten makadi ketametan Ida punika. Kinatuanganing triloka. Wiakti puniki kabaktinin olih jagat tigané. Rumantasaken petenging adnyananing sarwa bau. Ida sané mangruatang kapetengan manahnya sarwa sané maurip. Anak Sang Satyawati. Makadi puniki putran Ida Sang Sayujana Gandhi. Patemuan lawan Bagawan Parasara. Prabian puniki Ida ring Begawan Parasara. Prasutri tengah nikang Kresna Dwipa. Embas puniki makadi Ida ring tengah Gili Selem punika. Bagawan Biasa ngaranira. Punika wantah Begawan Biasa makadi paraban Ida. Sira tesembahen. Ida yogya puniki kabaktinin. Kamenaning ulunmu Mustikan tatwa makadi pakaryan Ida. Iya samudrati mahandiata cahemawan giri. Wapawarat nandi. Kiatu tatu baratamu ciati. Nahan kota manira. Sapuniki mungguing kautaman Ida. Katianggane tasik lawan Gunung Himawan. Sakadi padewekannya i pasih kaping kalih punika Gunung Mahameru. Tan kalian mas manik sarwa mulia. Sane sugih muah punika manik sakancan sane mulia. Mangkana sakweniking aji barata kata i nawenira. Sapunika taler sakatah parwani pakaryanin antuk Ida indik kaparipurnan kautaman dagingnya. Antas sekaning utama rasa makadi rahasia jeneng. Indik minakadi puniki makadi kaweruhane sane dahating pini. Ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.